Ech begréissen iech häerzlech hei zu enger weiderer Episode vu Splatoon, der Octo Expansion. Jo, ech denken de Rendez-vous beim Aendokter, deen hu mer geholl, nodeems mer lescht Kéier esou massiv gefailt hunn. Also hei gesäis de et wierklech besser, dat mir wollten en C maachen a mer si beim G gelant. Ech muss awer zouginn, wann s de hei kucks, do esou kleng, Gitt mer e bësse Recht, dat konnt jo näischt ginn. Sou, mir si wierklech elo kuerz viru Chrëschtdag, mir missten haut Hellege Owend sinn, wou ech dat hei erausbréngen. Mir hate lescht Kéier nach en Trimmdichfahrt, besser gesot, den hate mer scho lescht Kéier gemaach. Ähm, haten hei och e klenge Fail, dat mer deen do wollte maachen. An d'Waschstraße hate mer jo och schonn dee Moment gemaach. Quatsch, nee, déi hu mer nach, hei war de Feeler, voilà. D'Achterkugel hat mir um Moment geduecht, mir hätten dat nach net gemaach. An dat do war cool, mir si mam Auto gefuer, jo, jo, och d'Inklinge kënne mam Auto fueren. Ass zwar e bësse méi komesch, mee effektiv, si kënnen et och. Ech denken, mir maachen elo hei virun an der Octo Expansion. Mir kucken beim Akku, Akkuratessebrücke, 20 Zile ouni en Nietenballon ze treffen. Mat engem Sniper, huiuiuiuiuiui. Lo viru kuerz de Feierdeeg, viru Chrëschtdag, bis elo Hellege Owend vun nei Part erauskënnt, muss ech nach eng Kéier snipen. Muss ech snipen. Ihr habt da net eppes ze laachen. De Snipergott vun Team Lëtzebuerg. Oh Gott. Dee ech muss. Eieiei. 20 der Décker do. Ah, Mama, Mama. Dat an enger Minutt mal jo sécher dat. Ja, so, sowieso. Eieieiei. Und, und what? Du stirbst direkt. Holy moly. Dat, sorry fir den Houschter. Pff, wow. Ich muss nëmmen do stoe bleiwen. 20 Bon, mir probéieren dat mol. Ah, Farf müssen och vläit hunn. Ähm. Nee, ich si grad bësse fast Holy shit, was ass dat do? Du musst wirklich zu freck snipen, ne? So ich weiß schon mam Timer, dat do kann jo näischt ginn. Kann ich dat do machen? Ja, dat geht och an a net op. So, mir verkacken dat. Wenn wir zu lues. Einfach zu lues sinn. Holy moly. Du musst du gutt, also dat ass och eppes fir d'Sniperen an eppes net fir mech. D'Fro ass just, geet dat mat engem Dual-Platscher wierklech duer? Du musst dir de ganze Buddy mal als éischt oplueden. Respektiv vläit... Ah, déi do soll een net treffen, ne? Holy moly, ech hat geduecht, Splatoon kéint lo kuerz fir de Feierdeeg gudde Part ginn, mee Warte mal die do Taktik. Da lo mal Sniper verstan. Natierlech kann alle bëssen méi clever dru goen, wéi ech dat man. Deen ass einfach bësse vläit méi méi besser sech géif schloen. Naja. Dat huet och Bock als Special méi virun ze maachen. Ech misst wierklech 5 Stéck, 5 treffen an mech oplueden, 5 treffen an mech oplueden. Ech probéieren dat emol. Also dir mierkt, en iwwerleet dat innerhalb vun enger Minutt. Problem ass, ech misst vläit treffe kënnen. Dat geet dach niemals duer. Wéi soll dat mat enger Dual... Ech probéieren d'Dual-Platsch ze elo effektiv. Mee da maache mer de Part virun am Sënn vun... Ah, do kënnt dann eng besser. Dat ass och gutt ze wëssen. Ja, okay. Ëmmerhin hunn mir emol ee méi krut. Mee... Von Bahnsteig neu starten. Also ech probéiere elo mam Dualplatscher. Elo vill Suen do leie gelooss. Mee bon, dir wësst jo, et si Chrëschtdeeg. Voilà. Dat géif ech elo mol gär wëssen. Wéi dat soll zum Däiwel funktionéieren. A mir wëssen, wéi dat geet. Ah ja. Do hues de Recht, mee kéint mir vläit besser leie wéi Sniper. Ma mir kucken dat elo, wéi dat soll. Also du gesitt, et geet schon e Stéckche besser. Fir mech vläit. Do hunn se eppes Guddes gemaach am Sënn vu fir Leit, déi net snipen. Holy moly. Ah fuck, ja, wat do ma mee dir mierkt vum Timer hier läit mer dat do einfach besser. Ech si kee Sniper, ech ginn zou. Äh, ech denke jiddwereen huet a Splatoon seng Waffen déi him net gefalen, mee wat hei schwiereg ass, wéi si soen, de Buttek mécht méi méi Knascht. Ja, wéi der gesitt, einfach net opgepasst. Holy moly, ech ginn hei Suen aus, de Frecks. Schwieregkeet vum Level, jo, ass do, wann s wierklech och net snipe kanns. Also Chapeau fir déi Leit, déi erëm snipe kënnen op dëser Plaz. A Chapeau déi Leit, déi net mengen, wéi an engem Match hin an hier ze roueg, net roueg stoen ze kënnen. Ech waarden nach zwee, dräi Mol an da gi mer op. Dann hu mer erëm hei wahrscheinlech geschwënn 3 Mille verschoss u Punkten. Problem ass, ech muss mech awer eescht déi hei... Ah, da leeft d'Zäit schonn. Onméiglech, gell? Ah, fuck. Den war och bëssen ze vill Bäll do fir mäi Geschmack. Och zweemol, also mat der hei nach dräimol. Dann hu mer 5 méi, da kënne mer eppes aneschters probéieren. Ah, fuck it. Mm. Dat ass e gudden hellegen Owend, wann der mech hei sollt. Ech hoffen dir hutt wierklech dat och mat ärer Famill eppes maacht an net hei mäin mäi Let's Play Part hei kuckt. Well dat also all Respekt fir Leit déi Holy shit, dat war vläit gutt. Gëtt eekleg, wësst der dat? Wie soll schon do dru kommen? Do sinn nach zwou. Uiuiui. Ah, dat war net schlecht. Mee ech mierke mat der Waff kënnt awer un eng Limite. Et sinn Flächen, déi s du net kanns kréien, déi s mat engem Sniper duerchaus géifs kréien. Vläit hannen. Enge Bomm huet dat och hanner fir kee Wäert do. Do verbrauchs du einfach ze vill Zäit. Wäert schon bal ëmgeschéit an d'Schéier erofgefuer. Muss ee vläit och iwwerleeën, ob dee Buttek an hir sech beweegt. Na, dat wär vläit eng. Ja. Mee, Dir mierkt, wann ech 30 Sekonnen oder 10 vun 20 hunn, ass et machbar. An ech si lo wierklech komplett chancenmëll, ech ginn all d'Suen aus. Awer vläit kënnt de Let's Player verschäissen am Sënn vun ech hunn herno dat ech verkackt hunn. Esou wechgeheien dann defektiv. Gi mer faillite fir en hellege Owend, fir un de Chrëschtdeeg. Vläicht schäissen ech hei ganze Part. Putain, ech wëll net net wëssen, wéi vill ech herno hei ausginn hunn. Ech hoffen, dir hutt net ze vill ausginn fir är Kaddoen. Ech hoffen et wierklech fir iech. Ech hoffen net souvill Suen ausgi fir Amiibos, wou das mir tut tut. Uiuiui. Ah. Uewe gëtt sauer. Ech wär vläit besser, ech giff uewe d'éischt ufänken. Ja. Mir maachen dat elo mol fir dech. Well do ass wierklech dann de Misär. Ech treffen déi ënne mat. Na, da ginn ech erëm erof, ech Fatzert, onméiglech. Okay, ech maachen bis 3 Mil an dann ginn ech awer op, well soss gesinn ech dann dat ech hei Let's Play maachen, wou ech näischt gebak kréien. Ah! Wann ech déi do zwee krut hätt, gell? Wann ech déi krut hätt, sou. Lo awer zweet leschte Versuch. Dir mierkt, dat Spill bréngt et fäerdeg, dat ech hei Suen ze fréi erausginn. Dat war wichteg. Da wäre mer gutt gewiescht. Mä da wier ech awer wierklech, da kënnt bei 15 e Punkt, sou déi lescht Kéier elo, da kënnt bei 15 de Punkt, wou s de wierklech ähm, Gamers mat där do Waff. Ja. Komm, looss mer et sinn, well soss hu mer keng Sue méi fir, fir Silvester feieren ze kënnen. Mir ginn zréck bei d'Bunn an mir wäerten dee Level dann eis fir 2019 halen. Voilà, Gott sei Dank kann ech do virun. A mir kucken hei all Géigner ze besiegen. Ach, mat engem Sniper. Wat ass dat doten da lo, gell? Lo sniped se hei wéi en wéi wéi e Pro-Spiller ronderëm. Ah, Nintendo. Gesitt der, lo wäert scho bal mat de Suen net gaang, gell? Mann, déi snipen zréck, déi Säck. Oh Gott. Kommen da neier? Da sind just grad gelandet. Oh Gott. Ah, fuck it. 10 Stéck musse mer kréien. Oh, da setzt se sech do mat null. Holy shit. Was ass dat do fir e Schäiss? Ass Schluss zum Joer hunn ech mech geschéckt. Na, dann ass et war vläit mol richteg Kappa. Wou sinn se dann? Community, wou sidd der? Wéi ech déi Waff virdru sou massiv gefailt hunn, ja. Si se? Da ass keen hannert mer, gell? Dat wär ganz gutt. Also ech fand gutt, wann s du och wierklech ee bass, deen... Och näischt wéi, ja. Bumm. Nach een. Wat? Beweegt e sech? Oh Gott, der beweegt sech. Holy shit. Dat ass e geile Schluss. Och wann ech keng Sniper ka spillen. Also dat. Lo mal nach so eng fliegende Untertasse. Déi eis grad zimmlech Liewen zesammecht. Bitte. Yes! Also e bësse snipe kënne mer dann awer. Ähm, grad eis bëssele grad naschelt, do wär Platz fir ze vergiesse erëm gewiescht. Dir wësst meng Schwächt, ech ka se iech net besser weisen an deem Let's Play hei. An bitte lo keng Sniper. Innerhalb vum Zäitlimit, mir probéieren dat elo och nach ze maachen. Op dëser Plaz notzen ech dann eng Kéier d'Feierdeeg, also éier d'Feierdeeg elo sinn, de Leit Merci ze soen fir hei nozekucken, och e bëssen de Fazit ze maache vu Splatoon. Den Fazit vu Splatoon ze maachen am Sënn vun ähm, Beim bei TL gemaach hunn. Mir hunn muss ich hei machen. Kann ich hei rop. Oh Gott. Äh, ich kann kein Fazit machen, aber mich der 32 der Holy shit, du mengst grad, dat wär alt ganz Splatoon Community. Effektiv, wir sinn Wir sinn zu sou Oh Gott, wat ass dat dote gell zum Schluss virun de Feierdeeg. Wat hunn ech hei fir iech do gerafft gell. Ech hu mer sou geduecht, en plus ech si lo vun der Schaff mol zréckkomm. Denks der sou als fir d'Leit mol nach e Pad op, da bass de sécher dëst Joer. Da maache mer fir d'éischt dat do. Gott! Dech 32 Leit ukucken. Dass si an der Schoul, du has eng Klass vun 32 an du bass den 33. Idiot, deen deen hei misst fir an der Klass stoen. Gell? Sou fillen ech mech grad. Mee bon, op jidde Fall, mir haten zwee gäil Turnéieren. Gott! Kanns näischt maachen, absolut näischt. Du muss do, ja, du muss bei der Deckung spillen, dat kéints de maachen. Ich mein, wir machen dat elo. Op jiddefalls, da kann ech och bëssen Zäit notzen. Mir wäerten dass elo op 30 Minutte vläit kommen, mee wann huet eppes ze kucken, op jiddefalls. So, mir ginn erëm erof an d'Deckung. Mir haten Splatoon Revival. Deems Néi an ech jo ufanks bei Video Games LU Splatoon probéiert haten, do hunn awer gemierkt, mir si beim Nintendo zimmlech eenzel. Do ass keen Interesse vun der Crew souzesoen do gewiescht. Dann hab ich gespawnt. Ähm, dunn hu mer eben och nach Octolink géint Inkling gemaach. Lo dat war méi rezent. Of, ähm, natierlech, mir hunn ni déi 20 erreecht, déi elo vläit sech kann do virsetzen. Of. Dat ass geil, dee Level ass geil. Da kënnt Dir iech dat do elo sou bildlech virstellen. Dat hei sinn 32 potenziell Inkling. Ah, lo kann ech scho waarden, well ech gutt sinn, gutt all Zäit sinn. Potenziell Splatoon 2 Community hei am Land. Projet fir nächst Joer ass wierklech, datt mer vläit erëm bëssen kompetitive schaffen. Do ass eis d'Ekipp jo bëssen flöte gaang. Mee net nëmmen d'Ekipp, de Problem war och do, dat kann ech iech hei erzielen, DSL huet Politik mat Nintendo, kann dat behaapten, jo. Mee et si mat verschidden differenziell Meenungen. Sou. Oh Gott, lo maacht der de Geck mat mir. Lo maacht der definitiv de Geck mat mir. Hat ech gemengt, géif hei easy peasy duergoen. Ass lo nach do. Ähm, ech ka kee Fazit maachen, Peter, dat Spill ass ze geil. Dat hält mech vum Schwätzen of. E bëssen ofwaarden. Ech hoffen, dat geet duer. Dat geet duer, mee... Oh Gott. Géi erof. Och nach sou. Oh Gott. Si lo roueg, well ech dat do packe wëll. Allez, hab net eppes dëst Joer erreecht. Ja, ma du, das muss schnuppen. An erëm ofwarten. Do gëtt elo sehr knapp. Mir wäerte Splatoon viru maachen, ob awer déi Owenter esou bleiwen, wéi se elo sinn. Putain, se hunn awer elo krut nëmmen nach een. Et ass gutt, dat hei ee sech kann erhuelen. Wéi soll ech dann déi Dénges do kleng kréien, non déi d'Schëff? Ah, fuck it. Ech hat missen drop, ja. Kann ech och ëmbruecht ginn. Holy moly. Ech wëll dee Level do packen. Dat ass méi aggressiv, sou. Dat sollt mech rose packen, ne? Gutt, mir si gutt an der Zäit. Wäre mer bal an der Zäit, op schlecht gewesen, bin ech duerfir. Dee Level gefällt mir. Natierlech, dass vläit dee schäiss Troller, deen s du kanns kréien. An erof. Mee du trainéiers all deng Waffen, all deng Schwächten. An dat... Rof, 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 rof. Dat ass gutt. Dat an engem Let's Play. Dat an engem Story Mode. So, das kann auch noch. So, und dann geht die nächste Runde. Kann man Deckung gehen. Erof, merci. Beim Schutz huelen an da si mer vläicht besser am Zäit wéi virdru, well mer gemengt hunn, dat wier alles gewiescht. Erof, dat wär déi Mario Kart. Ja, doch, kee Splatoon iwwregens. Huet mer awer och kee Feeler gemaach, mécht zwar net sou salzeg. Ah, fuck, ech bin erof. Ach, holy shit! Ech fluchen hei wéi en Iesel an da wënschen ech iech herno schéi Feierdeeg. Sinn all meng Hatere sou all ruinéiert, sou kuerz vir Schluss vum Joer, du grosse Spast. Kann ee wierklech, sou du wëss dat du ass grad mol. Ech hu keng Faarf méi, Scheiss. Ass dat gutt fir eng Adaptatioun? So geil Nachricht schon nicht so Enn vum Joer wann se op Lëtzebuerg goes Leit enger Zappel ginn bis de so mat dem elo hoffen ech stierf lo net wéinst dem do eenzelen Dude. Dat hu mer gutt. Alle wichteg um Timing her. Dat war och gutt. Rem rof. An noch op den och gekrut. Ass froh, wann ech mech do hannen ergischt. Ech probéieren dat lo. Ich mein, ich habe gerade bëssen d'Liewen méi einfach gemaach. Ich hoffen emol, dat den Trick opgeet. So, mir sinn gutt guter Ding vläit. So drauf. Nur just noch die Sniper, dann fährt kann ich einmal hinkriegen. Ach, Jëfts. Ah, so no dru gell, mee wéi kriss de Sniper da ran? Da muss de rëm snipen. Ech keng Katzen. Also richteg. Well dat dee Part ass, dee ech wollt hei ophuelen. Aber ich hab mir eng Kéier dann eréischt mat 30 an dann ëmmer wierklech wahrscheinlech schlechtste Part am Sënn vun guer näischt der Level ëmmer hikrut. Nee. Dat ass Virgeschmack wat op eis nächst Joer duerkënnt. Gehéiert et wahrscheinlich op Patrol an gehéiert et vläicht nach Freider grad erëm, hien ass och grad am Let's Play mat dobäi. Kann man hier noch hoch? Eng Läschbull, awer ass drëm ze risky. Mee et ass e gutt Zeech fir Splatoon, dat ech hei sou mech opreegen. Dat ass vläit net gutt fir mäi Bluttdrock a mäin, net mäi Lifestyle. Mir hunn also Best of Bendicke kuerz virun de Feierdeeg. Also déi Producer vun Nintendo, déi muss ech eng Kéier kennenléieren. Also wéi se da schlecht, dat wënsch ech mir wierklech eng Kéier hoppen. So, mir si lo bei A. Oh, mir si gutt an der Zäit. Ja, die dummer Pfeil los ist, das gar kein so dumm. Sau enk mat der Zäit angaang. Well dee klengen Dude eis elo hei schäissen deet. Och dat kanns du net gleewen. Sou, merci. Egal, Tick huet. An den ass, den ass gutt ugeschloen. War gudden Hit. Dass mir do eropkommen. Besser als am Sattel. Kann d'Faarf ewechmaachen, dat war da net gutt. Ich hoffe, ich stirb noch net. Okay. Wir gucken die Leute zu kréien. Dat ass mal egal. Dann ech eng Minute fir dech hei zu sat ze maachen. Dann ass wat vun der Droga. Dat mat der einfach. Ah, da muss Flasch. Dat ass och gutt gesot, wann hien de ganze Zäit dech hei sou scheissen deet. An huet den der zwou do. Ech kéint katzen. Ech kéint richteg katzen lo. Dir léif Splatoon 2 Octo Expansion Watchers, Nokucker, ech wënschen iech op dëser Plaz schéin roueg Feierdeeg. Ech ginn iech en Tipp, Spillt kee Splatoon 2 Octo Expansion. Ob lo den 31. Dezember e Part kënnt, ech sot jo ëmmer all Méinde kënnt e Part, loossen ech mol einfach sou am Raum stoen. Awer sou wierklech am Raum stoen. Dat ass gutt fir d'Spill, dat ass net gutt fir meng Nerven. Ech schlofe elo iwwer d'Feierdeeg net gutt, well ech mech hei dru muss dann erënneren. Nächst Joer, mäi Virsaz, mir maache Splatoon 2 Octo Expansion fäerdeg. Mir kucken de Jeu fäerdeg ze kréien. Et kann awer duerchaus méiglech si fir net ze vill salty Let's Playen hei ze maachen, dat ech et ophuelen an herno nokommentéieren verschidde Levels. Mir kommen hei vläicht elo net fäerdeg. Dach, déi do hu mer grad gemaach. Mat deene Waffe gëtt dat jo näischt, gell? Absolut. Mer wären am Fong gutt gewiescht, wa mer dat do elo hikrut hätten, well dat do ass den I-Part. De J kënnt, kënnt jo no méi. Dann hätte mer de ganze Jeef haut fäerdeg gehat. Well eis feele just nach do zwee Stéck. Deen hu mer haut fräigeschalt. Wéinstens een. Wéinst sou Knätschgummi fir Chrëschtdag. Si sinn net fein mat eis. Op jiddefalls, dat wollt ech och soen, mir haten e gäilt Joer, Splatoon-Fans. Natierlech, also bei Team Lëtzebuerg si mer amgaang eis e bëssen ze rekrupéieren, regroupéieren. Op der enger Säit ass et ëmmer schéin, wann nach nei Gesiichter bäikommen. Op der aner Säit ass et awer ëmmer e bësse schued ze gesinn, wa mer an der Community eng Art Eenzelgänger hunn am Sënn vu Splatoon 1 ass e Shooter Game an do spille vill Leit gären alleng. Ech hoffen dir hutt elo während de Feierdeeg vläit deen hei Part gekuckt, dir hutt mäi Salt héieren. Ech hoffe wierklech dat mer bësse méi do zesumme kommen an nächst Joer 2019 vläit nach eng Kéier en Event zesumme kéinte starten. Well et geet net ëms net drëm drëms ihr also et geet dat Wichtegst ass dat dir Spaass hutt an dat hutt der definitiv an den den Nuechte gehat an den Nights, resp. Deemools hat nach Splatoon 2 Oct äh, Splatoon 2 Night geheescht. Do war et de Revival an dunn Inkling vs Octoling. Mat der Rotatioun kritt der vill Matcher gespillt an ech kréien och hei vill gespillt. Ech hoffen einfach. datt mer nächst Joer och nach Splatoon spillen. Ech op jiddwer Fall, ech hunn nach esou vill ze maachen. 80 minus 26, esou vill hu mer ze maachen. 54 Knätschgummien. Gesitt Dir dann 2019, e Joer huet 54 Wochen. Ech fäerte ganz pro Woch e Part. Vläit hunn ech 2020 op Neijooschdag de Projet fäerdeg, wann et sou viru geet, wéi mer et elo hei waren. Ech iwwerleeë mer elo nach, wéi et nächst Kéier viru geet. Et kann duerchaus sinn, datt mer do vläit viru ginn. Dat gesitt Der dann, wéi ech hei verzweifelen. Ech hunn och elo eng Woch Chrëschtdagsvakanz, dat heescht, ech huele Saachen op an ech kucke wat dobäi erauskënnt. Dat war et, ech hu erëm genuch gelallt. 40 Minutte Part, oh boy, wee mer do nolauschtert, wee elo bis zum Schluss nogelauschtert huet. Deen schreift einfach Hashtag NoLife an den Discord, also an den YouTube Commentary. A vläit mellen ech mech bäi deem, well deen huet se nemmi all fir mir do elo 40 Minutten hei nozelauschteren. Op jiddwerfalls, dat war et. Mir gesinn eis da vläit den 31. eng Kéier hei um Channel. Tendenz geet vläit éischter nächst Joer. Oh boy, wat hunn ech mer do nëmmen ausgeduecht. Allez, maacht et gutt. Bis dann, schéi Feierdeeg. Mir héieren eis definitiv eng aner Kéier erëm hei beim Let's Play. Ciao, ciao.